Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. «Таулу джуртумда» деген бериуню башлайбыз. Къарачайны терслиги болмагъанлай, 14 джыл тюрме азап сынап, джуртуна къайтхан кюнлери джууукълашдыла. Майны 3-сю Къарачайны джангырыу кюню, Къарачайны джангыдан туугъан кюню, Энчи байрамы. Кеси джуртундан бырнак этилип, киши джуртлагъа тёгюлюп, къуш тюгюллей чачылып, бёрю ашагъанны бускагы дегенлей, сау къалгъан хуртдагы джуртуна къайтхан кюнле джууукълашдыла. Къууанч кюнле болгъанлыкъгъа, къаллай къыйынлыкъланы юсю бла келгенлерин эсге алсакъ, джыламукъ урады кёзлеге, мыдахлыкъ келеди джюреклеге. Къууанч кюнле болгъанлыкъгъа, миллетибизге джетген зорлукъну сагъынмай болмайбыз. Ол къууанч кюнлени келтирир ючюн, джангырыу кюнню байрамы болур ючюн къаллай багъа тёленнгенин эсге тюшюрмей болмайбыз. Мындан ары бир тёлю да, бир миллет да сынамасын кёчгюнчюлюкню азабын, сюргюнню зорлугъун, Къарачайны 1943-чю джылдан 57-чи джылгъа дери къыйынлыгъы къуру адамланы эслеринде, китаплада, джырлада, макъамлада сакълансын. Тансыкълы къучакълап эсими, тыялмай узакъда кесими. Тауларым, мен келгенме сизге, акъылым бёлюнмез чырт-тюзге. Шыйыхла сукъланнган тауларым, болурсуз мёлекге сиз джандет. Зарлыкъгъа, зорлукъгъа джегилмез, намыс бла согъулгъан тауа бет. Шыйыхла сукъланнган тауларым, болурсуз мёлекге сиз джандет. Зарлыкъгъа, зорлукъгъа джегилмез, намыс бла согъулгъан тауа бет. Къушуну тум къара джамчысы, аджалны ууады къамчысы. Джокълалла ма сизни, тауларым, аяусуз теплелле джауларым. Ёмюрдю сау ёмюр 14 джыл, тансыкълыкъ бешикни тебретсенг, кесинге кёлете бир кесинг, джарангы байларгъа кюрешсенг. Ёмюрдю сау ёмюр 14 джыл, тансыкълыкъ бешикни тебретсенг, кесинге кёлете бир кесинг, джарангы байларгъа кюрешсенг. турмушну айнытхан, журтуму жулдузлай жарытхан. Тёздюгюз, кёп затха тёздюгюз, кёп тюрлю налатны кёрдюгюз. Энди уа тюзлюкню жарыгъы чучхурча къуюлад башындан. Жангыдан туугъанча дуниягъа, сиз аласыз тансыкъ халкъымдан. Энди уа тюзлюкню жарыгъы чучхурча къуюлад башындан. Жангыдан туугъанча дуниягъа, сиз аласыз тансыкъ халкъымдан. Халкъыма келмесин къыйынлыкъ, тауларым, чекмегиз сыныкълыкъ. Туумасын энди кюн къаргъышха, Уллу Аллах, амин де алгъышха. Халкъыма келмесин къыйынлыкъ, тауларым, чекмегиз сыныкълыкъ. Туумасын энди кюн къаргъышха, Уллу Аллах, амин де алгъышха. Сыйлы Аллах, амин де алгъышха. Ашхы Аллах, амин де алгъышха. Бу бериуюбюзде миллетибизни жигитлигин танытхан эки таулу тиширыуну, эки жигитни, эки жулдузну юсюнден хапар айтырыкъбыз. Миллетибизге керексиз ат-бет аталып, сатлыкъ атха чыгъарылып, сюргюнде къуулгъан сагъатында Шыдакъланы Магометни къызы Патиягъа 13 жыл болгъан эди. Патия алты сабийли юйюрню уллусу болгъанын эсге алсакъ, къалгъан сабийлеге ненча болгъанын ангылагъан къыйын тюлдю. Аталары Магомет журтларын сакълай къазауатха кетип, аналары бла алты сабий киши журтлагъа сюрюлюп, быллай зорлукъ нек жетгенин ангыламай эди 13 жыл болгъан сабий ол сагъатда. Сагъыш этерге заман да жокъ эди. Къадалып, къолларындан келгенча ишлерге керек элле, ачлыкъ-жаланнгачлыкъ кючлемез ючюн. Туугъан элинде, Учкуланда, школда окъуй тургъанлай кёчюрюлген сабий окъуу къайгъылы болургъа заманы болмайды. Ата журтунда чаба-жорта, ана къойнунда эркелене, тенгчиклери бла школгъа жюрюй турлукъ сабий киши журтлада кесинден гитче сабийлени ачдан къалдырыргъа керек болады. Патия жаз келгенлей, 14 жылында башлайды гектарла бла саналгъан жерде чюгюндюр ёсдюрюп. Азияда ёмюрлери жашап, ёмюрлери чюгюндюр ёсдюрюп тургъан жыллары жетген ишчилеге юлгю кёргюзюп. Кёргюзюмлери асыры мийик болгъандан, кими ийнанмай келип къарай, кими зарлана да терсине къарай, Патияны ишлегени кёплеге юлгю болгъанды. Ары дери ёмюрю чюгюндюр ишлемеген сабий биринчи жылында огъуна хар гектардан 480 центнер жыяды, экинчи жылында 564, ючюнчю жылында 718 центнер. Патия бир-бири ызындан Ишчи Къызыл Байракъны ордени бла, Ленинни ордени бла эки кере, башха медалла бла саугъаланады. Шыдакъланы Патияны 16 жылында 10 къарачай къызчыкъдан къуралгъан «Трудовой пахарь» деген звеногъа башчы этип саладыла. 1 гектардан 1206 центнер чюгюндюр жыйып, дунияны сейирсиндиреди Патия. Не ары дери, не андан сора аллай кёргюзюм болмагъанды дунияны башында, Шыдакъланы Патияда болмаса. Керти саугъаны — Социалист Урунууну Жигити деген Алтын Жулдузну 1949-чу жыл 19 жылында алады Патия. Бютеу газетле, радио, телевидение Шыдакъланы Патияны жигитлигин айтадыла. Аны сураты чыкъмагъан газет, журнал къалмайды. Ол кёргюзюмлерин сёлетмегенлей, миллетибиз журтуна къайтхынчы урунады Патия. Депутат этип айырадыла, талай кърал жумушну да тындырады таулу къыз. Сёзсюз да, аллай жигитлерибизни жигерликлеринден миллетибизге керексиз ат-бет аталгъаны ангылашына башлайды. Къарачайны бетин чыгъарады Патия эмда аныча жигер уруннган къызларыбыз, жашларыбыз. Сюргюнню да сынап, киши журтлада кесини атын, тукъумуну, миллетини атын да махтау бла айтдырып, термилген журтуна къайтып келип, мында да жигер урунууну юлгюсюн кёргюзюп, Къарачай шахарда жашап турду. Аджал джетсе, аманды, игиди деб къарамайды. Миллетибизни бетин чыгъаргъан, Къарачай джуртуна къайтыугъа уллу юлюш къошхан, Къарачайны джангырыу кюнюне кюнчюкле къалыб кетди дуниядан Шыдакъланы Патя. Джукъланды джарыкъ джаннган джулдуз, кетди керти дуниягъа джигит таулу тиширыу, огъурлу ана, джууаш юй бийче. Баш иеси Текеланы Магомет бла Патя эки джаш бла эки къызны тюзюуюн балала этиб ёсдюргендиле. Барыны баш билимлери, кеслерини юйдегилери барды. Не джаны бла да огъур ыз къоюб кетген Патяны джатхан джери джумушакъ болсун. Ёлгенни неси къалыр, сёзю къалыр дейдиле. Бизде радиону кючюнден ауазы сакъланады Патяны. Алгъаракъда ушакъ этгенибизден бир юзюкню беребиз. Патя, дунияны юсюнде болмагъан бир джигитликни танытханса урунууда, кёчгюнчю джыллада. Эм къыйын тийген не зат болгъан эди? Къыйын дунияда, биз башыбызгъа эркинлик болмагъан заманда, бизни башыбыздан унукъдуруб да кюреше элле. Дагъыда биз кесибизни хорлатмай, ишлеб этиб, аладан да озуб, ол кеслери джашагъан миллетден да озуб, ала да бизге артдан сейирсиниб, бизни даже болушлукъгъа чакъыра элле. Къыйын заманланы кёб кёрдюк. Эм къыйыны уа анам анда къалды. Эм къыйыны ол эди. Ну, кесибизни хорлатмадыкъ не затда да. Биринчи алчы болгъан болмаса, артха къалмайын, ашаргъа джукъ табмай да айландыкъ, джалан аякъда джюрюдюк. Артда иги да болдукъ. Кетме деб да тиледиле. Артдан ашырырбыз, 2 джылны тур, кесибиз контейнерни юйюнге алыб, мына келиб ашырырбыз деб, тамадала алай айтыб, бизни хапчюксюз джюклерге машина берирге унамай да турдула. Артда уа бек ариу да кёре элле. Урунуб, мюлклерин къартларгъа болушсагъыз, иги да дейсе. Патя, мындан ары да Аллах кюч-къарыу берсин, саулукъ берсин сизге. Бюгюннгю тёлюлеге не айтыргъа боллукъса? Бюгюн тёлюле энди бир-бирин тутсунла. Ишсизбиз деб, уллу ишле излеб сакълаб турмасынла. Иш табханларын ишлесинле. Орамда бош айланмасынла. Бир-бирлерине иги болсунла. Къайдам, уллугъа сый берсинле. Аман къылыкъла болмасынла. Кеслерин аман бла айтдырмасынла. Окъууда да, ишде да артха къалмасынла. Аны тилейме. Аллах саулукъ берсин. Аллах разы болсун. Патяны ызындан дагъыда бир джулдуз джукъланды. Байрамкъулланы Зухра да миллетибиз джуртуна келип тюшгенликге алкъын, керексиз ат-бет аталгъан къалмагъан сагъатда танытханды джигерликни, джигитликни юлгюсюн. Миллетибиз джуртуна къайтып келген джыллада, 71-чи джыллада ие болгъанды «Социалист урунууну джигити» деген мийик атха. Урунууда къралны эм мийик саугъасына. Нарсанада туугъан Байрамкъулланы Зухра 3-4 джыл болуп сынагъанды кёчгюнчюлюкню азабын. Сабийлиги киши джуртлада ётген таулу къыз джуртуна къайтханлай, эр киши этелмезлик ауур ишлени бет джарыкълы тындыргъанды. Эм сюйген иши уа ийнек саугъан болгъанды. Ол иш анга сый-махтау да келтиргенди. Бусагъатдагъылагъа айтсанг да ийнанныкъ тюлдюле, Байрамкъулланы Абдурахманны къызы Зухра 70-80 ийнекни саууп тургъанды бир кереге деп. Аладан да хар биринден 20-шар литр сют алгъаны да бек уллу кёргюзюмдю. Аны джигерлигини юсюнден айтылыр-джазылыр ючюн къалмагъанды газетледе, журналлада, китапда. Борлакъланы Къанитатны «Золотые звёзды родного Карачая» деген китабында миллетибизни беш джигитини юсюнден, Къобанланы Нузулланы, Шыдакъланы Патяны, Ёзденлени Добайны, Черкеслени Магометни эмда Байрамкъулланы Зухраны юсюнден джазылады. Борлакъланы Къанитат китабына хапар джыя, мен да радиогъа бериу къураргъа баргъан эдик. Ол кёзюуде Байрамкъулланы Зухраны кеси бла этген ушагъыбыз сакъланады радиону фондунда, кеси джашаудан кетгенликге, ойнай-кюле, джарыкъ сёлешгенине бир тынгылайыкъ. Зухра, урунуу джолунгу ийнек сауучу болупму башлагъан эдинг, огъесе? Мен СМУ-да 5 джыл ишлегенме. Стройкабызны названиясы СМУ номер 3 эди. Ишлегеним ол эди. Ну, разнорабочий эдик, но мен мотористка болуп ишлегенме. 5 джылны раствора, бетономешалка, растворомешалкада ишлегенме. 5 джылны. Андан сора фермагъа кетип, фермада да 30 джыл ишлеп, юйге алай джыйылгъанма. Не, къайсы фермада ишлегенсиз? Ферма, Кубанова Хауаны фермасында ишлегенме. Заведующийим Кубанова Хауады. «Социалист урунууну джигити» деген атха къалай тыйыншлы болгъанса, Зухра? Да, былай деп айталлыкъ тюлме. Къайдам, нёгерлеригиз къаллай бир сют саууп ала эдиле, сёзден, сиз къаллай бир заманнга? Энди ийнек саугъаным кёп эди мени. 30-ну да сауа эм, 40-ны да сауа эм. Адам джетишмей къалса, 70-ни, 80-ни да сауа эм. Къол бла. Бир кюннге? Ну, ма, сёз ючюн, средний мен 600 килограмм саууп тургъанма. Кесим вручную, айтыргъа, суткагъа. 600 килограмм саугъан кюнлерим да болгъанды. Къол бла. А ненчадан ненчагъа дери ишлей эдигиз, ма аллай бир мисал? Энди аллы сагъат 3-ден башлана эди. Сагъат 3-де. В общем, средний сагъат 3-де. Аллай кюнлерим да болуп къала эди, 2-де кетип къалгъаным да бола эди. Ол адам джетишмей, адам болмай, ну, болады, адам ауругъан адам болады, неме этген, ол сагъатда аланы группаларын да сауаргъа керек бола эди да. Ол себепден. Кече 2-денми кете эдигиз? 2-де, хо. Ызыгъызгъа уа къачан къайта эдигиз? Огъай, бошай эдик дженгил. Алай кёпге бармай эдик. Солургъа заманыгъыз боламы? Кесим былай неме этдим да, джашауумда ол ийнек саугъанымы, энди бу СМУ-да, андан сора да совхозда ишлегенлерими, энди алада солуй болур эм. Ол 30 джылны ичинде средний 2 сагъатдан мен кёп джукъламагъанма. Средний 24 сагъатны ичинде 2 сагъатчыкъ джукълагъанма. 30 джыл ишлеп чыкъдым ол формада. Да ол сагъатда иги джаш болгъанса, Зухра, джукъунг келип инджилмейми эдинг? Башха ишге кетер акъылынг джокъму эди? Абсолютно юреннген эм да. Бюгюн-бюгече энтда ма аланы къоймай турама. Бир юч малым барды да, энтда ала бла кюреше турама, алты элле да, къоймагъанла да, ючюмю къорадыкъ, энди ючюм бла турама бусагъатда. Аланы просто былай, не айтайым, ол эр кишиле тютюн ичип бир неме этелле, араталла, ма алайгъа санап турама энди бюгюн. Ишим бир да тынчды. Энди хар адам да бирер затха наркоманды да, мен да алагъа наркоман болгъанма. Зухра, ол урунууда эм мийик, къралны эм мийик саугъасына тыйыншлы болгъанса, ол кёзюуню эсге тюшюп не айтыргъа боллукъса? Къалай, ким берген эди, къалайда берген эди? Энди аны кесинг кесинге джукъ неме этерик тюлсе. Сау болсун къралыбыз. Ол биргемде ишлеген да, ма бу администрациябыз да, республикабыз да, ала бары да. Ол сагъатда крайдан алгъан эм, мен, край берген эди. Энди ала да барын этген да, сен кесинг. Кимни къолундан алгъан эдигиз? Горбачёв. Ол сагъатда первый секретарь крайкома партии эди Горбачёв Михаил Сергеевич. Суббота, воскресенье болмады да сизде? Абсолютно. Только ма сессиягъа баргъаным, андан сора конференция, андан сора совещание. Мени солууум вообще болмагъанды. Отпуск алып бир кюн да солумагъанма жашауумда. Депутат заманынгда айланнган ишлеринги жюрегинг сюемеди, былай политикагъа къатышыргъа сюеминг? Ну, мен энди слуга народа болгъанма да, сагъатда да. Анда да тынчлыгъым болмагъанды. Хар министрни, хар немени башларын къатышдыргъанма мен алайда да. Окъууум, билимим болмагъанлыкъгъа уллу. Не зат этип къатышдыргъансыз? Да ол меннге мындан немеле жаза элле да, письмола, мен аланы тындырыргъа керек эм. Тарыгъыу къагъытла жаза. Неге да аланы тындырыргъа керек эм. Мен аланы тындыргъынчы, чыртдан да бир жангыз кере да ма былай бир къолума да бир гыржынчыкъны алайым, бир кёп помидорчукъну да алайым да, жолда ашай-ашай кетип къалайым министерстволагъа. Столовыйда, не буфетде ишде олтуруп ашамагъанма. Ол баргъан ыйыгъыма бир кюнню солууум болмагъанды анда да. Ол сагъатда Малокарачаевск соединить этиле эди, Прикубанский район эди. Меники Жюгютей. 725, ол меники эди. Эки кере да айырылдым да мен, два созыва тезлеп. Вот. Энди къайсы бирине да къарыууму аямагъанма айтыргъа, мынга бу затны этдим деп неме этмейме. Но барына да кюрешгенме къарыууму барыча. Къарыуум жетмегени къалгъанды. Жашауунгу жангыдан жашарыкъ болсанг, бу жолну сайларыкъмы эдинг, бу жазыуну? Энди чыртдан да былай къууаннган болмаса, мен алгъынчы ол ишни этдим да, ол затны неме этдим деп, чыртдан да былай неме этгеним жокъду, къууаннганлай туруп турама. Энтда бу бутум, аягъым ауурмаса, былай ол фермалары болгъан жерлеге барып ишлерик эм. Саулугъунга затха татыгъаны болгъанмыды ол кёп ишлеген? Абсолютно. Бир тукъум бир затда, бир тукъум бир затда. Бир кюнню айтыргъа, ма, ауруп, ауруп жатдым деп билмейме. Былай къалай эсе да, Аллах аны меннге берген болур эди. Хар кюн сайын жангырып баргъан болмаса, и бюгюн арыдым деп билмейме. Ну, ол 2 сагъатында да, мен 2 сагъатында, аре, мынаны нек жукъладым дегенча алай болуп тура эдим. Вот аллай бир заман эди. Бюгюннгю жаш тёлюге не айтыргъа боллукъса, Зухра? Да ала да кюрешсинле, къарыуларын аямасынла, но бусагъатда энди бугъан чачылгъанды да, энди жаш тёлюге да былай деп айталлыкъ тюлме бусагъатчыкъда. Нек? Жокъду. Ма, например, бизде ферма жокъ, зат жокъ. Уже ишлерча адамлагъа иш жокъ. Аллай заман чыкъды да. Азын къуру ма былайда электронный заводгъа эки смена бола эди. Миллет, къудрет бар анда ишлеген эди. Да энди ол жокъ иш. Эки таулу тиширыу, эки жигер, эки жигит бир-бири ызларындан кетдиле керти дуниягъа. Эки жарыкъ жулдуз жукъланды бир-бири ызындан. Жатхан жерлери жумушакъ болсун. Къарачайда атлары махтау бла айтыллыкъ адамла мындан ары да кёп болсунла. «Таулу журтумда» деген бериуню муну бла бошайбыз. Аны хазырлагъан эмда бардыргъан Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Эсен болугъуз.